Welcome to the leading site news. Hawar ke hat sangti mili jutang akla malong pini ada porpai ke balong pen tangcheng ponsi. Thom ke brahini ang deng hawar karbiri so nimso rong aje mesen mi etpen. Kitalon pon hekjia phan pura pini dirkam amepu. Ake hai baburam tok bilapen dirkam kongchun bang ake hai golap pro lapen. Zonal committee mepu sotro singing dilapen zonal committee kongchun bang. Ake hai dhormening dilapen ongdung zonal committee along. Claim bang pu bang piatum mati jutang apan kacing hona karbiatum cerap citu dun renti. Lapen ada bapor malom thomke brahini ang deng hawar karbiri so nimso rongaji 2023 aseng kana parmana phanpura. Wo sangtar sitami chelang pon bangso wo sangtar kachelang pon lagi pining aseng kan mipun mi etpen talon pon longji puta pachini pon. Lapen wo sangtar akan seda par ifat pusi pachini pon. Lapen ke hawar ke hat sangti mili jutang akla malong abangki mati pining asengkan na parman abangki aliralon do pigji puta pachini pontu. Lapen pining thomke brahini angleng hawar karbiri sunim so rongaji unit mati achoma ten pinang an nang cepati dunji puta pachini pontu. Ini ya fungsi untuk kecepatan kan, untuk kecepatan untuk perangke, abis itu doa nak fungsi lingkung sama karo, pajak karo. Lalu ini tumbang ke tingting thongke pe ini hawar kehat hawar ami ahin pen, kacisi kecikan gon, ini mungkin se kamai pi along, sami itu penangan. Kacisi kami dengkon lo, lapen ini bangke kirikam kami ahin pen, mai pun lapen cumbang kami lagi tong tong pergi dalam so kacepati ahon jai mati anujok ke som kami jai mesin tum dengkon lo, lasinon ke bangji silang arnis kami hala bang so cepati arani rani cap non ke bangji rani cap pen break ke thom arni an hawar long kedo akarbi nilita karbi pupen halabang su jutang kacing hon pen methang apor nai cipidun pen halabang su arani ni thom abangke anutin stame kelang pen ali ralo nai pidun jipan si chungi lapen achom tin abang kubang pidun stame halabang su arani kacepati stame nai cipati dun asitin kacepati stame nai cipati dun aku kapasi nilihin pen chuning rilo kado dak indeng thongke brahini hawar ke hat bison nisoro ngaji peneng laso alunkan bison nisoro ngaji pacun je panili phan mepu artusi ingwai ponlo rakpe pasinili kadowe dak hawar ke hat jon arlo ke parlo an around tin abang tin lunsepo lunsepi penceng lok duhuidi rongasa ropsar tengdun klingsar kodoan alang litum sitame labangso rongaje anso se alira cham dang papi dunia panili nang litum kadoi media hinten alang adon tin abang putin apan stame nilin pen chuning ripon lo lasi ning thelo alang litum sitame e non priachik achiklo tarik kepen tarik cricket hom labangso arni an alang litum dong zat asai le dos tame dak methang jutang methang apindeng sumpot alama ki alun alam pachan dia phan alang situan nang ci todun poposi ning thelo la pen chuning ripon lo Kongkebra hini hawar karbi beson sorong aje abang suki pacun ponji aku tak memehin pen bangki alang lo indeng kongkebra hini hawar isunim sorong aje dak sangti mili patrok lam hawar ke hat along padu ponjinon laswa ciklo lipai kepen kriket thom an laswa farman miltum tirikam amai hin pen pati tirikam amai klembang phubang phitum pen pini jathan jimum si amai sitami ingiat elo lapen liltum la botor bokan mi et mi khunje khan stami bur stami cuma thalo akan tapar ifak pasi botor bokan stami nami disenji pesining thelo lapen thu non het liltum la maro along i mate anujok along is tami ke som ajamex tami enik elo lasila lo niltum laso arani mikri arani harman niltum
unit tin pen bang ingkoi ingkoi rai si unit nang cetong ding jidak harupri an cepate bang kubang pis tamedak idoji lasi ke do ke thak apharman stamin tum kim rang bomlo isi ke mesana war sai ki pithai ji phan la pen ti kang thir jil ki chuki jin ki pithai ji phan stamin tum de sang sepen klembom dam bomlo lasi kadu kabi hawar ke hadarat okreng arat kadu kabi arat stami laso arani ni piarani nang cetodun pusi ning thelo lapen ke la dak jutang along klam along dak break jack mate lang mesen asom taklang ponja som do mas odo ni tum non sisig bom lo dak selfie point si ke mesen stamin tum selam ponji si kapre stamin non tum kena pen ke ceng ji pancing ji chan eblo lasi mon non ke pangdak de lo mo ala suara ni nang tum wang pen tek long ipo angkar musik polo mama si papon ni tum laki jutsiar ni lun kana malin ar ni bangke ni tum kacok ha do lun sepi rubina topi lapen ompu tok biti lapen sarmon ko bisnu teron alang litum wang pen tum papan alira lona kidunji lasi kadu kaviarat stami nang cetodun pen ning parung dun po pusin ning thel बाबू हंसे कुलत मेके चोपंग जिरथन चौकीवाला पुलिस स्टेशन के पारलो थाना दुंग हेड मिशन तोवार क्रम कचिका कलों बाबू हंसे कुलत हुम थम तोया जो पोरफा हिनिया लो मेके चोपंग जिरथन बीरता के तोबो mahut anki farmasi kulat along kiso kelang iji sondu anta mi chopi lablo thangna da sonta pahin hitpin amno laben piria kulat along ta non puja nang kili popusi piria ki meke wandu an lapen dak amat ki roya piri long pen choi pen dang lok meke chopang jir thang ansi thekdam long pen ihu makulat ki bike repairing akulat akinila bonta bike ta mi chopon rap etlo lapen anunganat ihum trakso miza tum arniwang tining chen plastic ke pangrum idam wer atrakta mi chopon thayan pinsi thekdam long bonta birta kirip damlong aporahut anki kulata hem fuwek abangki ahem pen ke helo chot ajok nangchi lile lang bonta pherang ke tum ki thek damlong ateng puloti lakthom kep lapen lakthom kep ra phoan akulatsi mecho pi thailo pasi chini don当然没干入的，你这两个六三嘛去，那说到咱们这了，我我记得你们这这个没结婚。那当然没就会不要走路。Itu, dia tiga. Oh, halfway kok. Anak